أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Allah subhanahu wa ta'ala berfirman dalam surah Al-Baqarah ayat 267 kah? Ya ayyuhalladzina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum minal ardh wa la tayammamul khabitha minhu tunfiquna wa lastum biakhidhihi illa an tughmidu fihi wa'lamu annallaha ghaniyyun hamid, yang artinya wallahu alam. Wahai orang-orang yang beriman, ujar Allah Ta'ala, berarti kita nang dipandiri Tuhan, infakkanlah atau sedekahkanlah sebahagian, kada seberatan kada, sebahagian aja. Kalau zakat tuh kira-kira 1/10 lah, ya Allah, ada seberatan kada. Infakkanlah atau sedekahkanlah atau keluarkan zakat sebahagian dari hasil usahamu yang baik-baik. Min thayyibati ma kasabtum tuh kita berusaha nang halal, modalnya halal juga, lalu dapat hasil. Lamun sampai nisab dan haul zakat ngarannya ya Allah. Tapi lamun kada sampai itu hendak bersedekah juga, sedekah sunat karenanya. Jadi di dalam ayat ini nang disedekahkan, nang dikeluarkan zakat, nang diinfakkan fi sabilillah atau untuk orang fakir miskin, itu dari hasil usahamu nang baik, nang halal. Berarti kalau usahanya tuh haram, anggaplah berjualan babi kan, orang Islam berjualan babi, lalu banyak berduit, bolehlah duitnya itu disedekahkan. Gesan makan seorangnya haram, apalagi menyedekahkan ke orang malah berdosa. Atau misalnya berjual sabu atau usahanya nih baik aja, berjualan mawarong misalnya, berjualan banyu teh, tapi duitnya modalnya berhutang, minta maaf di bank, menang bayar berlebih itu haram jual dah hasilnya. Karena kalau disedekahkan malah berdosa kita gesan makan seorang aja hasilnya tuh haram, beriba kan, apalagi bersedekah ke orang. Ini maksudnya dari hasil usahamu nang baik, nang halal. Nah, atau bisa juga ya kalau ini pehomaan kita, ini pehomaan orang, lalu mengangkat kita tanahnya misalnya udah 1 meter, tapi 1 meter sabaluran panjang. Nah itu kan hasil baninya tuh tercampur-campur lah menampun orang, maka bersengketaan pulang gini, pakalahian pulang mengini mengangkat orang kada rela. Itu kayak apa itu? Hasilnya haram aja tuh bercampuran haram. Kada kau dicakatakan, kada kau diapakan, kesan makan seorangnya haram, mengambil ampun orang teh tanahnya kan. Nah hasilnya tuh haram juga, orang kada merelakan. Nah, dan diperoleh dengan cara yang halal. Nah ya Allah, nang baik pulang, nang halal pulang. Maksud baik ini kayak ini, bendanya tuh baik, artinya nang patut halal pulang. Kita tuh bisa bawa malah tanah kita kadeda apa, kadeda urusan orang, kadeda ngakatan orang, lalu mengatam, lalu kulihan bani tuh, baninya tuh halal kalak. Bani itu ada kualitasnya nang baik, nang kancang, ada nang setengah kancang, bina hampa sa panggal. Nah hampa nang sa panggal tuh lah nang dikatakan jangan nang baik. Nang baik, nang dikeluarkan zakat tuh nang baik, jangan nang hampa itu kan. Walaupun nang hampa tuh halal juga kan. Nah maksud bukannya nang hampa lah, nang hampa kan kalau lalu nang setengah hampa, tapi kancang. Jangan memilih itu nang pinang kada tapi bagus kualitasnya, nah itu nang disedekahkan di zakat kan jangan. Nang baik, lawan kada seberatan juga kita mengeluarkan zakat tuh 1/10 aja. Nang baik lah beratnya tuh, nang halal bro, nang baik kualitasnya. Jangankan bersedekah nang wajib, berzakat tuh zakat wajib lah, nang zakat nang sunat aja, sedekah sunat aja. Kita misalnya ya Allah anggaplah bisi pohon rambutan, walaupun pohon rambutan itu kan gak ada wajib zakat leh. Misalnya 2 rampun kita mutik ya kalau mutik 2 rampun kita, soalnya 2 karung kolehan.
Lalu hendak bersedekah aja anu kakak kaum ya misalnya nih gini misalnya jabang lah memilih misalnya nang milah anak buruk nang diberi. Nah itu kan walaupun diterima Tuhan ya cuman kurang bagus lah. Jadi nang bagus nang bagus-bagus. Muliakan ke orang tuh. Karena ada di ayat lain kan dalam sudah usahanya kita lewati nang kita ini seberapa sudah? Ada kalau lantana lul birra hatta tunfiqu mimma tuhibun ya Allah. Disebutkan tah. Juz 3 lah. Saya kalau subhanallah juz 2 atau juz 3 nang lantana lul birra. Sudah kayak tidak mencapai kamu kebaikan akan kebaikan kecuali kamu menapakahkan yang engkau cintai. Kita biasanya kan ada barang dua. Ini nang baik, ini kurang baik. Mesti hati kita nih cinta nawan nang baik lah. Nah, amun hendak pahalanya gana nang baik kita sedekahkan. Biasanya kita menyedekahkan nang kita kedahun lagi makai. Nah, dipahalakan uang nih tujuannya di sini lah. Tujuannya di kita ya lah. Tujuannya nih anu kita kayak orang buahnya nih apa nah gitu orang apa di kita juga berarti. Pohon kita lah. Kita tapi anu ini kita kayak orang. Itu ampun kita tetap tapi sebenarnya di anobang atau di jangan sampai ke orang atau di kita harus menjaga juga pohon kita tuh jangan sampai karena orang kan kebanyakannya gini rambutan ini mesti jonggong kena tak kayak orang lah kadang-kadang putih kayak aja nih orang kan memetik ampun kita nih pada contoh aja nih lah kan bapak kita nih itu memang ampun kita tapi ada takaran di kurang lah ibaratnya tabarnya maksudnya takaran orang berarti pohonnya tapi pohonnya kan di tanah kita lah ya kayak buat bubur tuh nyata mah kayak orang tapi orang tuh sebenarnya kan udah beli bang ambil misalnya nanam ambil pada daun pian itu bubur ternyata kalau durian kan bubur bisa itu kadang jadi ampun orang ada tetapi ampun kita juga tapi tanahnya tuh ibaratnya akarnya tuh pengen makan kayak orang dia itu akarnya kan bapak akarnya tapi nang tanahnya nih tuh nang batangnya nih tuh akarnya tuh kan menyekai bilang jauh akarnya nih tuh kalau orang memotong tuh soalnya tanah orang mah orang tuh boleh nang pian harus memotong jangan mengarasi kecuali pian kayak ini minta rila lah buah ulun nih tanah pian iya kan bapak aja itu ada apa lagi soalnya tuh ini sebenarnya malah tanah orang tuh kayak tanah orang tuh mulai situ nah sampai 7 lapis bumi itu tanah orang tuh betul mulai situ pulang ke atas pulang sampai 7 lapis langit tuh tanah orang tuh jadi kan seandainya tuh pohon pian kan tuh mengganggu orang ya bukan seandainya orang mengganggu atau orang kadang-kadang tuh kan tapi kalau misalnya orang tuh menyolong potong ini berhak menyolong potong tuh soalnya itu haknya tanah itu pohon pian tak kasih tuh tapi seandainya buahnya gugur tuh jangan jual nang ulun misalnya lah nang bisi tanah tuh pohon pian tak kan jangan dia bang mengambil itu kecuali pian maril akan ini gue menyekat tuh jarang senang karena wilayah bang tanah dia punya dibagi amun ada kesepakatan ada apa tapi mun kada kesepakatan jangan kita mengambil jangankan itu ada kalau kisah nang orang itu gua ada 5 kah gugur di sungai ya kalau larut ketahuan siapa dan ambilnya itu ada mempengaruhi hafalan kah hilang apa atau makan nang subahan itu kan di sungai itu apalagi nang kita tahu nih pohon tetangga gugur kita loh kita mengambil kada minta rilaninya nah itu kada halal lah itu seorang orangnya subhat lah kada timbul kena kita beribadah minakoler gak apa kan amun aku bepada aja ulun nah minta rila nah mengambil ini insyaallah orang merilakan aja nampun tanah itu amun nya kada merilakan abas saja nih toh jangan begana di sini mencongkong apa nang buahnya nah dijaga pohon kita dijaga kada gugur bang cuman nang itu mengganggu juga sebenarnya nang atau gini halamannya sampah nang daun-daunnya tuh atau orang pulang kan sebenarnya berhak
Nah, jadi pemanisnya tuh kayak ini sama-sama mengerti. Contoh misalnya kan pian bisi pohon rambutan, tanah pian di tanah ulun lalu anu kan ulun nih kada apa juga kan nya di halaman aja kada nang merambus ke rumah orang toh pohon toh di halaman aja ulun nih kada apa juga nang ngatik-ngatiknya toh kada apa juga nyopi tuh karena perasaan ulun nih seandainya kada diberinya kada apa juga bang ulun kada mengharap juga bang itu buahnya itu kada apa jalan gitu lah. Nah artinya ulun kada merasa terganggu kada apa-apa nang sedikit aja jual pohonnya tuh merambat ke halaman orang. Nah, pian ya paham juga. Wah, kada nyaman aku mau kada memberi nah. Nah, jadi bila panen bari. Nah, jadi bagus gitu sama-sama. Ah, kayak itu. Tapi nang amun bagus lagi pian dijaga kayak apa diulah kandang supaya pohon pian kan ke situ. Nah, jadi kan ibaratnya tuh hak mata lah juga jiran tetangga. Kan kita keterlaluan juga. Nih kita bisi pohon lawan buahnya kita panen cangang-cangang tetangga kan memberi kita kayak apa itu anu hak tetangga tuh anu mata lah ibaratnya kita beri ipang gitu. Ah kayak itu jadi sama-sama paham lah. Tapi seandainya nang ulun tadi mengarasi jualan tabes saja nih jangan karena berhak ulun manota ya, pian harus manota memotong endah-endahnya so, jangan sampai ulun yang mengarasi dulu hah di atas tamu Allah Ta'ala juga. Nah kada mau nya tadi kan sampai akan tadi tanah tuh mulai situ batasnya ke bawah 7 lapis bumi ke atas 7 lapis langit tuh ini aja amunnya jadi misalnya ada nah makanya kan kayak ini tanah ulun misalnya lah ini tanah pian nah batajak rumah ini sudah batasnya sini nah tanah batajak rumah pian sini sakanya walaupun di bawahnya ini kada nang mengenai rumah ulun tapi nah di atasnya nih ke sini itu pian mengambil hak ulun. Nah ibaratnya hujan tuh gugur banyu hujan ke hatap ulun hujan nang ngagari hatap pian toh gugur ke hatap ulun tapi kan matahari itu talindung juga ulun bano kan berhak juga ulun nang mendedai tetapasan sakanya lindung oleh nang rumah pian nang mencakar langit itu kada boleh juga itu hak tetangga kecuali tetangganya merelakan nah itu kada mau itu jadi arti tanah tuh ini misalnya tanah ya Allah nih mulai situ nah sampai 7 lapis bumi kada boleh itu seandainya pian tuh lah kan tadi kan mulai sini 7 lapis bumi ke bawah pian tuh bisi rumah di sini sekalinya di bawah nang 100 meter ke bawah pian bulah ruangan bawah tanah tapi mengambil tanah ulun kada boleh ya baik nang di atas mengambil atau nang di bawah nah itu tanah itu kan sampai 7 lapis bumi mun kita tuh 7 lapis bumi sampai ke atas 7 lapis langit. Di bawah tuh pemerintah jadinya. Ada mau tuh, itu menurut agama kada kita. Ke pemerintah tuh. Saya pernah memandangan pemerintah itu. Jadi kayak itu nyamannya kayaknya pemerintah mengambil batu bara di bawah anu kita lah nah, mau itu batu bara tamun kita seandainya ada intan harta karun gitu tamun kita tak sampai kada boleh boleh terowongan kan di bawah tanah tapi kan tanah kita kada boleh. Itu hak-hak adami, hak-hak manusia itu kan dilindungi oleh undang-undang agama. Seandainya toh, tapi kan sampai mah orang mana kok sampai ke paling-paling batu bara itu berapa 100 meter lah ke bawah lah, lebih. Nah, itu pisang itu kan tumbuh anak nanam ya Pak. Ini kan mesti pisang itu melanggar tarso aja. Masuk ke tanah orang deh. Nah itu tuh banyak yang terjadi yang itu tuh tabangnya aja. Padahal kan masuk tahap orang deh itu kan itu. Tanah orang jalannya. Kada tahu bang ulun itulah. Omong kayak ketuliannya berhati-hati ya. Bila bertanah tuh bertanam pisang kita tahu pisangnya sudah melalak jangan pindah parak tanah orang bertanaman di tanah seorang aja. Tapi ya tuh pisang bisa melanggar tarso. Berarti yang bagus ini boleh jadikan itu. Amunnya nyoba lah, ampun orang sudah.
baik tuh pian banunya berpandiran aja lawan kon tanah. Nah seandainya taka pian ayo ampun pian petik ha pisangnya itu ya ya baik gitu aja sudah. Tapi kebanyakan urutan itu pahala-pahalatan deh jin buyun. Iya itu juga. Nya asal berilaan aja pian kada jadi masalah. Rubianya. Dia bisa melalang itu. Itu anaknya aja anak malah. Pohon makanya. Nah ampunnya jurang nabangnya. Aduh. Ampun kujingnya. Nah belum tutung lagi ulun baca ayatnya. Nah sedikit aja sudah banyak pertanyaan. Nah ulun sambung lah. Nah sebab Allah Ta'ala itu baik. Allah Ta'ala maha baik, ya Allah maha elok, dan hanya menerima yang baik-baik. Jadi seandainya kita tuh menjakatakan tapi nah haram, Tuhan kan menerima. Nang halal, nang baik hanya Tuhan menerima. Dan sedekahkanlah sebagian dari apa yang kami keluarkan dari bumi berupa hasil pertanian. Jadi tadi minal ard tadi daripada bumi, mimma akhrajna minal ard gitu. Jadi misalnya kita tuh apa buhuma kan tuh hasil bumi tah. Tuhan kalau mengeluarkan tumbuhannya tah bila sampai apa zakat bezakat, tapi yang kada sampai bezakat boleh kita bahas sedekah sunat ya. Nah itu dan lainnya untukmu, pilihlah yang baik-baik dari apa yang kamu nafkahkan. Nah, walaupun tidak harus semuanya baik, artinya nang patut dimakan. Nah, namun buruk kan kada patut dimakan tuh. Tetapi janganlah kamu memilih secara sengaja yang buruk untuk kamu keluarkan guna disedekahkan kepada orang lain. Jangan yang buruk disedekahkan. Sama juga kayak ini kita tuh lah. Biasanya kita hendak bisa bersedekah, anggaplah bersedekah baju, tapi niat kita kesan orang dipakai gasan sembahyang kala supaya kita dapat pahala lah. Amun kita hendak orang tuh memakai tarus tuh karena yang bagus. Jangan nukarakan yang kualitasnya karena tapi bagus atau yang sudah dipakai puluhan tahun, kurangin kulir memakai. Jadi amun kita tuh hendak orang memakai tukarakan yang bagus, yang puga, nang larang kah supaya orang memakai katujo. Nah nyaman kita dapat terus pahalanya bila orang memakai. Ini minta maaf mati sudah orangnya. Itu kan aja amun arwah aja. Tapi nang sudah batahimanan dijulung kamu buat pamandian nih. Jadi Nabi itu kita tuh bagus bersedekah nah waktu kita hidup kita sehat pulang. Ini mati sudah orangnya nang menyedekahkan ahli waris. Ahli warisnya kada pernah memakai. Amunnya ahli warisnya memakai, kada dapat disedekahkannya. Ini kada kon lagi mah buruk saja berikan kinuan kaum jan. Ulun gini saja boleh memakai. Ulun makai nah hanyar aja gasan jadi imam. Nah, jadi sia-sia ibaratnya itu. Ya Allah, paling-paling gasan apa naik mandi aja. Naik mandi atau gasan apakah lap lantaian kan. Jadi bila kita tuh hendak dipakai orang terus tukarkan yang bagus, yang larang, yang bagus, cuman orang memakai. Itu kan sama juga kaitannya dengan ayatnya itu deh. Hah? Apa? Gasan apa? Gasan? Kan apa juga gitu. Tapi ya cuman tadi itu kalau misalnya aja pakaiakan gasan sembahyang ya misalnya ada pandir gitu. Tapi membina buruk tuh bawa kadarat aja gasan tangkulok apa kah? Ya kalau atau sembahyang di bawah mah. Sembahyang kayak begitu diubah pulang. Ini kada apa-apa bang kita menyedekahkan nomor tapi maksudnya ini bagusnya. Bagusnya tuh hanya bagus supaya orang memakai. Sama juga makanan tadi, buah-buahan tadi. Amun pina buruk ulun bisa kulir timbai orang ke ayam aja. Non setengah basi sudah. Dia hanya dibiarkan orang tuh nang baik hanya dimasak tuh nang segar tuh nang nyaman. Nah, jadi orang kata jauh makan. Nah. Mana tadi lah? Nah. Janganlah kamu memilih secara sengaja yang buruk untuk kamu keluarkan atau sedekahkan guna disedekahkan kepada orang lain. Padahal kamu sendiri ya Allah Ta'ala nih, kalau diberi yang buruk-buruk seperti itu tidak mau mengambilnya, melainkan dengan memejamkan mata karena rasa enggan terhadapnya. Kita tolak bila diberiin yang buruk bina anu jola, kada bina hambar jola. Nah, oleh karena itu
berilah nang baik ya itu nah. Coba posisikan dirimu seperti orang yang memberi. Kita tuh lah hendak memberi orang lah, posisikan diri kita seperti orang yang diberi. Mesti orang diberi itu hendak menerima yang baik. Maka kita berilah yang baik. Gitu. Ya lah. Mengapa kamu berikan yang seperti itu kepada orang lain yang buruk-buruknya? Jika kamu tidak mau menerima yang buruk-buruk, mengapa kamu berikan seperti itu kepada orang lain? Kita jaga dahkon lah, bila diberi yang buruk. Oleh karena itu jangan kita memberi yang buruk kepada orang. Dan ketahuilah dan yakinlah bahwa Allah Maha Kaya. Ganion tadi kan kalimatnya, innallaha ganion kan. Maha Kaya itu maksudnya Allah Taala kada bahajat kepada sedekah kita. Bila kita tuh bersedekah, pahalanya gasan kita juga ada gasan Allah Taala kada. Allah Taala sugih udah. Maha Kaya itu deh. Tidak membutuhkan sedekah kamu, tidak perlu kepada pahala sedekah kamu. Gitu. Sedekah itu justru untuk kemaslahatan orang yang bersedekah. Dan dia juga maha terpuji, hamid deh. Ghaniyun hamid, Allah Ta'ala maha terpuji. Maksudnya apa jadi Tuhan terpuji itu? Karena Allah Ta'ala itu memberi pahala atau ganjaran pahala kepada hamba-hambanya yang bersedekah asal ikhlas deh. Nah, jadi kan orang yang memberi itu, orang yang pemurah itu, Allah Ta'ala pemurah dengan membalas pahala itu, berarti Allah Ta'ala terpuji. Ya itu. Mudahan kita seberataan kaum muamalakan dan kita dapat rahmat Allah Ta'ala dunia wal akhirah, amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.